pejabat pemerintah DKI dari tingkat gubernur, tingkat wali kota, tingkat kecamatan dan tingkat kelurahan, serta tingkat RT dan RW, para dasawisma, para apa ya? Kader, kader, kader. Banyak. Alhamdulillah. Kan namanya DKI doang. Tangerang, Bekasi, Bogor itu masih Betawi. Ya, cuman karena administrasinya aja yang lain gitu. Betawi, makanya juga masih dodol sama tape, nah, sama ikan tembang dibakar. Nah, satu lagi, apa katanya? Allah, Allah, Ayo minum, ayo minum, Umuria ibadallah, Umuria, Umuria ibadallah. Ya Allah, Ya Allah, Zainillah. Oh ya Allah, Ya Allah, Zainillah. Baca bismillah, bismillah, alhamdulillah. Baca bismillah, baca bismillah.